Wangalizi wastamilifu wahe mbawa yahe matangazo yahe Al Komoria, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ye saa 8 isa ikamiliha, iwafikiyo tarehi 1 ya avril mwaha 2022, iwafikiyo wajau usiku wa djumwa lera za humnikani eze habari zahatru zaho omtsana hama kama laada. Ngaridjo ubuwa eze habari zahatru hahonesa ukaya harumwa eshe isiwa sha Ndzuwani, ajali yajiri mdru ikao haparihaniha havu kabisa harumwa gari. Le suala linu ngapvo harara na balbala zinji zinjiyao ye makati yanu, ha ukaya nusu ngwambao ukaya haremwa ngwe badala ya unjiye, kabla ya unjiya omro, nusu kwatsushindo tanabahi ye namna ye mdru woyi yanjiya omro harumwa omdji wa Mtsamdu. Na ze habari zinu ngaridjo humnikanizo harumwa eze habari zahatru zijao. Ngaridjo dhukuru wajau harumwa ele jumba la mawakala la Hamramba, ele tasi lahe ye djumwa inu ibulwa kirasmi eze hazi zaho mwezi wa avrili ikao zo hendelea hama kama laada harumwa ele jumba laho wanabonge wa Hamramba. Shwabaha harumwa e masuala yanu ngwadjo dhukuru omredjei ndziani harumwa e masuala ne majawabu yako hendelea haina ya howa ya uhoji ye mawaziri na ne mamudiri jimla huja owandru mbali na mbali ikao wanikiwa dhwamana za uruma ye ntsi yahatru. Mbalbala usa unjia harumwa ye komini yaho omdji wa ezi wa Moroni, ha ukaya hunu baadhwi yahe wandru warumishihao harumwa ye komini inu ngwandzo watriye mkataba mhono, hau watriye mkataba mhono ya uhusa kabisa ye mera yaka ujihundra ze dhwamana shahe shetswadaho shahe la meri ya Moroni, Hassan Mohamed Khalid. Harumwa makalima ramhoji waye usiku wa djana wajau, katsukubali le suala linu na yengoneso ya ukaya ngudjo djibu haule na uradjie le suala linu harumwa ye makati raya gabiliya. Ngaromba Mwenyezi Mungu ye mfomontsi ya maudu rimnikeni winji wa maelezo he makalima ikao ngayidjo tekeleziwa ni Hassan Mohamed Khalid, mera waho mdji wa ezi wa Moroni. Ntsihu ntsashi no mbwaswili o mwezi mtukufu wa Ramadhwani, haina wandru ngwadjusao eshe hitswa ye makati yanu ili wadjuwe le suala lahe tumu neze thamani. Nusu harumwao ngwaoneso ukaya ye sirikali wawewa kabisa le suala linu, madama hata mpaka dapvasa kwatsushindo milki eze thamani zahe zindru zihuziwao harumwa ye ntsi yahatru. Reka ne maadili mshindzi, reka nde zindru ikao ngaziwagiziwao ho pvondze waswili hunu ndani, huja ezindru ziwalwao no walimadji wahe ye ntsi yahatru. Harumwa ye le suala linu, wandru wadjuzisao yeba ye tumu, wandru wadjoshinda waikamilishe harumwa mwendo wa amani na usalama, haina mndru yashinde yahule mbahindru o wakati yahutajiao holiho ndeze thamani ndziro zasa zarema harumwa ye maduka ya Komori. Ele suala linu owalimao ngwapasao wauzise ye sirikali hao ngwauzisao ye sirikali watunde kabisa ye zindru zo madukani kabla ya unjia harumwa ye zindru, ha ukaya ye mdzadze nana ye shababi uhuzo harumwa ye shindo sha Volovolo nana ye shindo sha Mbwani ngutumaini yadje yahule zindru ho madukani, reka ne nganu, sukari, tomati, mafura, huja e sheireo. Ama ile suala linu ngepasao ye sirikali huja madhwamana mbali na mbali wakoshuhulihaniha neze biashara omo zindroni, holiho ndo wahuzidjao ye umha ezindro, ye sirikali watunde kabla ya ezindru zo madukani, baada ya washinda wanjie ha utunda ezindru zilo harumwa ezindru. Harumwa ye maprisonnier 30 wadhukurulwa ikao watolwa harumwa ye prison ya Moroni, e masuala na nusu harumwao wadjihundrao ye makati yanu harumwa ye magoba, hau rambe ndo bavuni mwa magoba ngwalindiao wasaya warohe ikao hata mpaka dapvaha ngwatuhumuo ukaya wandru wanu wakaya harumwa ye liste ya wandru 30 wakaupasa watolwa harumwa ye prison ya Undroni. Wandru waonesa ukaya ngapvo gori kabisa holiho ndo mtolwa waho wandru wanu ha ukaya baadhwi ya wandru ngedjaka ubidi warohe, ngambishiho ukaya ngwarohao. Almuhimu ele suala linu, ye mfomontsi ya maudu ngaridjo pvirilia harumwa ye mahakama ili riwonane ne procureur général. Eka rishindi rimparisa yarinike winji wa maelezo holiho ndele sinzo ikao liroha harumwa ye prison ya Moroni. Ye komini yaho mdji wa ezi wa Undroni wasa watria barnamaji pvadzima ne gendarmerie ya twaifa no usukani wa masiwa ili waziye kati omsadjadja wo ndziani harumwa omwezi mtukufu wa Ramadhwani. Ele suala linu leka likaya djangu ha ukaya owandru upvehwa ho Kalaweni, Alwatwani nana Dubai, yo utria uhonde kabisa wa uhula ezindru ha ukaya wandru wadjihundrao mpaya mpaya. Badala ya hwenda harumwa ye shindo sha Mbwani hau ye shindo sha Volovolo, mndru yashinde yahundre ze bidhwaa yahutadjiao o wakati wandru watsahao. Na zinu habari ikao ngaridjo humnikani zo harimwa eze habari zahatru zidjao. Hata mpaka ndapvanu wastahamilifu wandzani wahe mbawa yahe matangazo yahe Al-Komoria. Ndo teo taliki kabisa ze habari zahatru zaho omtsana wa leo unu, zatekeleziwa pvwadzima na Faisal Sule Isuf, harimwa emajumba ya mndro yakadhwaminishiwa Ahmed Ibrahim, ushangirizi wa Rahmata Mbaye. Nasra Musa haka hadhwamini emandzishi yahe ze habari zahatru zaho omtsana wa leo unu. Ngaromba Mwenyezi Mungu Jalla wa Azza, utsina zimshindao djeredjelani harimwa omtsana wahe mfumontsi ya maudu, harimwa habari zahatru hama ndazinu. Eze djamaa, no wandzani pia salamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.